Eestis võimuladvikul on palju, kes ei väärusta vabadusvõitlejaid ega Eesti suuremat diplomaatilist saavutust, Tartu rahu. Neid, kes seda aega mäletavad, ei ole ühtegi. Ja kahjuks Eesti valitsuses on peaaegu sama vähe, kes mälestavad meie kangelaste saavutusi. Kui meie võimuladvik soovib unustada neid, kes Eesti maa, meele ja kultuuri eest võitlesid ja võitsid, siis meie ei tohi iialgi unustada neid, kes vabadusvõitlejatele selja keerasid ja rahvast reetsid. Et meie lapsed ja meie lapselapsed ja tulevad põlvkonnad ei unustaks Eesti tükeldamist ja ära kinkimist, rajame häbisamba, kus on rajutud kõikide Tartu rahu reetjate nimed. Nii eestvedajate nagu Paet, Pentus Rosimannus, Kaljurand ja Mihkelson koos teiste riigikogulaste nimedega, kes Putin Paeti pakti ratifitseerisid. Tuntud kunstnik ja kiviskulptor Raimo Kuusik teostab häbisamba neljast töötlemata dolomiidi blokist, mis jäävad igaveseks häbiks Eesti rahva reeturitele. Siis sõbrad